ndipo iye adapanganso kafukufuku yemwe adapeza kuti social media ndiyo imene idali njira yeniyeni yomwe anthu amapangira ndalama. Ichi ndicho chidampangisa kuti alakalake atakhala content creator. Ndipo iye social media platform yomwe anasankha kuti azigwiritsa ntchito idali YouTube. Pa tsiku la pa 25 March mchaka cha 2019 ndi tsiku limene iye adapanga YouTube channel chake choyamba. Kumbukirani kuti nthawi iyi TikTok adali asadachoke. Ndiye Kamulanje atapanga channel chake choyamba ankapanga upload ma music video omwe iye ankajambula poti pa nthawiyi iye adali alikale videographer. Komabe kakhale ankapanga upload ma music video omwe ankajambula amaonabe kuti ngati apitirize kugwiritsa ntchito ma music video sanganthandize kukwaniritsa masomphenya ake ozapanga ndalama ndi internet, chifukwa ma views omwe ankapeza akapanga upload ma music videos sankakwana olo 50 views, ambiri amakhala 20, 30 penanso osakwana 20. Ndiye poti YouTube inkafuna kuti iye akhale ndi 1000 subscribers komanso 4000 watch time kuti ayambe kumulipira pa ma views, iye adawira kuti nzovuta kufikira pamenepo malingana ndi tima views tomwe ankapeza. Ndipo iye atalingalira mofasa adaganiza zoyamba kupanga ma video ophunzitsa anthu ena kupanga edit ma videos pogwiritsa ntchito Adobe Premiere Pro. Ndipo ma videos omwe iye ankapanga adali amuchizungu poti ankaganiza kuti atha kukhala ndi omutsatira ambiri chifukwa choti chizungu ndicho chiyankhulo chomwe chimagwiritsidwa ntchito ndi anthu ambiri pa dziko lapansi. Ndipo ma video ophunzitsawo adawapanga kwa miyezi ingapo ndipo iye ankaonabe kusintha poti ma videos ena ankapitirira 50 views ndipo ena ankafika mpakana 100 chakuti views. Komabe iye ankamvabe kuperewera poti zomwe ankachitazi sizinkafikira ngakhale 5% ya zinthu zomwe a YouTube ankafuna kuti ayambe kumulipira pa ma views. Ndipo izi zidampangisa kuti iye apange upload filimu yomwe anthu atha kuyikonda kwambiri, ndipo iye adapangadi upload filimu imene anthu atha kuyikonda imene anatenga pa Burning Center ndi kuyipanga upload ku YouTube channel chake. Izi zidampangisa kuti channel chake chifikire ma subscribers opitirira 2000 komanso watch time opitirira 6000. Ndiye poti adakwanisa zonse zomwe a YouTube ankafuna, iye adapanga apply kuti ayambe kumulipira. Koma a YouTube adakana channel chake kuti sichingakhale nawo gulu lopanga ndalama pakuti chidagwiritsa ntchito ma video omwe adali awina kapena kunena kuti ma videos okuba a copyright. Ndipo iye adakhala pansi ndi kulingaliranso kuti akonze bwanji channel chakecho kuti azathenso kupanga apply. Ndipo iye adachosa ma videos onse omwe sadali ake, ndipo poti mu nthawiyi YouTube idali isanasinthe zochitika poti munthu akadeleta video yake watch time sankakwera kapena kutsika, amakhalabe chimozimozi. Izi zidampangisanso kukhala ndi mwayi opanganso kachikena apply, ndipo izi zinathekadi. Anapanga apply ndipo a YouTube adavomera channel chake kuti tsopano atha kumapeza ndalama pa YouTube. Izi zidampangitsa Kamulanje kukhala osangalala komanso wachimwemwe poti adayamba kuona tsogolo loyamba kupanga ndalama pa internet. Ngati mukufuna kuti nkhani ipitilirebe, osayiwala kupanga like, comment komanso kupanga subscribe channel chimene chichi cha Kamulanje Tech, ndipo tiye tionanenso ku part number 3 ya nkhani yanga.